The Chin Post CEO nih khan CDF kong he pehtlai khan zeimawzat kha minute 24 chung kha thlakhat chung Chinram mipi ukhruainak public administration kong he pehtlai khan thlakhat chung hlathlainak a tuahmi kha chimphawnnak a ngeih tikah cu a ngeihmi chungah cun CDF kong kha a si. I atu CDF nih public administration kan kalpimi kong he pehtlai khan hi tampi kha langhternak kha a ngei. Cu chungah cun highlight a tuahmi thil pahnih um le hi liberated area pawl ah public administration kan kalpimi chungah palik hna nih rian an ṭuan ning kha a dik lomi siseh, hi si lo ning deuh in kan palik hna nih nawl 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 ngeihnak te dingcang lo in an hman ning te hna te kha bantuk kha a van chim a van chim pah cun mipi caah thinphang thlalau an sinak kong te hna, ningcang loin an tawlrel ning te hna kong zong kha a van chim i a va hlathlainak chung in a hmuhchuak khomi kan ti lai cu. Mah kha van chim cu khawh cun Lailei ah thawbur a tam tuk ning kong te hna kha tampi chim i ka van minute 24 chungah khan minute 65% tluk khi cu amah palik le velo thawhbur kong kha a chim i a chim duhmi hi ka van Kawl hiti Laimi cu kan hrik kan ṭha ai thei dihmi kan si ko lai. Hakha Thantlang hna cu ai thei ngaimi kan si ko lai. Ka van zulh dawh i tikah hin ka ruah dam ding ah hin Thantlang peng kan si ko rua ti khin ka ruah le CDF Thantlang hi kan si ko rua ti khin ka hei ruah le a hmaan maw hmaan lo dek. E cucun CDF Thantlang chung hmanh ah hin Bual peng kan ti lai cu ti, Bual area battalion sik kan si rua ka ti le vai khi mi hna hiti hna van chim ah khan mi hna kha forh mi khi kan lo le si lem lo mah kha thil kha media si cun right to speak te an si, right to inform an si. Thil kha hmaan ning tein chim ko hna seh. Thil an chim tuk tu khan media nih an hman pengmi 5W and H1 timi what, where, when, why, who, mi zei nih dah, ho dah, khoika hmun ah zeidah, zeitin dah timi le ti kha ṭha te khin van tuah hna seh law fact and data cungah a langmi hlathlainak kha rak tuah hna seh law cucun thil khi tam tuk he kanmah zong CDF chung zong ah palik zong cu ai remh kho ding, ai remh ai remh awk a remh a haumi thil kha tampi um lai ti khi a simi si. Cun cun thawhbur kong ti kha tlawmpal a van chim le thawhbur zong cu tu lio lai lei ah ka bia hnu le khin ka van tel te lai. Thawhbur zong cu el awk a si lo, a tam ko, tam bak. Thawhbur lai lei a tam bak ko. Sihmanhsehlaw cu kong he pehtlai zong cun khi fact and data cungah ai hngatmi thil a si maw kan chimmi media atu lio ah atu lio ah hin ram pakhat a tluk tikah sui amandai tongyat kan timi pakhatnak ah upri bi a um lo, auchau yi cu zong a um lo kan ti. Atu cu CDF nih auchau yi kan kalpi kan ti lai cu cun taya yi i a der, tha der a um zong ah tha der, CDF nih kan kalpi zong ah tha der i saduhtha mandai kan ti tawn mi ram suttung a palinak kan timi media kha a um lo tu mu. Kan bochan mi The Chin Post, The Chin The Chin The Chin The Chinland Post te hna, cun tuan deuh ah The Hakha Post, The Hakha Times te hna, CCN, CBN hei ti bantuk ramleng maw ti bantuk pawl Lai holh in ṭialmi media thawngzamh hi atu lio ah hin a um lo ti awk si. Cu tluk bak cun thawng a der. Atu bantuk i thawng thawng ti hin GTRO ti bantuk, Chinlung media ti bantuk, Vaurawng hei ti bantuk pawl hi media bantuk ah khin an van cang bantuk hi si. Nain ni nihin nifatin ah cangmi Laitlang cung ah cangmi tadin tadin media taktak in cohlan awk a ṭha lo si. Cucu hi fundraising cio khi an si. I cucu kannih nih media min kan i tlaih tikah zei kan ti la, media rian kan ṭuan ahcun cawn a hau. Chimtlak lo journalist caan tawite kan si ve chungah khan cu hi tinṭan hna kai hau, certificate hna lak hau ti bantuk pawl kha si. Cu media kan ser tikah kan media rian kan ṭuan ahcun, cun palik rian kan ṭuan zongah, CDF rian kan ṭuan zongah kum li kan kal i ṭuan ahcun cawn a hau. Cun media zong nih hin tampi cawng hna seh law thil dik kha fiang lang te khan chim hna seh law ngamh tein chim hna seh law cu cungah cun kan hi ṭuanvo ngeitu hna zong kha nih khan a si khawh chung in khan a bawmh zong kan zuam hna lai. Zei bantuk dah thil a si lomi kong ah zeidah a si hlathlai khawh kan zuampi hna lai ti khan a ṭha bik hin kan kalpi khawh ko hna hnga ti khi huatnak tel loin ngiarnak tel loin khan Chin Post CEO kha ka lehnak ka si le si zei si hmanh ah ti tu lio ah CDF le dothlennak le ti bantuk kong kan chim tikah hin kei hi a chung rianṭuanmi ka si caah hin bia kam van leh tikah sual harmi thil a lo men lai a si lo kha hmaan khi thil a cangmi cungah khan analysis kan van tuah ve tikah hi cu tiang cu leh awk a hau ko rua ti khan kan ruah i in hi kanmah he dengteo in ai pehtlaimi kan si lo zongah hi dengteo dengteo lo in te ai pehtlaimi kan si caah khan hi kong he pehtlai kan lehnak kha ṭuanvo ka ngei ko rua ti khan ka ruah le ka van lehnak kha si le si kha vial khan hi riaklang i bialehnak ti kha cu van si ko seh le te ka hin kan host lei in biahalnak ti kha Ṭittung khun 1027 operation kong ti kha tlawmpal te van chim ka duh le. KIO he ei pehtlaimi catial thiam ai neihniam ngaimi catial thiam pa nih a rak chimmi cu 1027 a rak i thawk bak khan ca pakhat a rak thlah i cu a van um le 1027 a van dih bak khan a van share thanmi kha kei nih khan ka rel a hram thawk ka rel lo le. Anih nih a ti ning ahcun Ṭittung khun sisi hi Tuluk fungfek a si ti. Tuluk fungfek a si. Kawl ralkap atu i SAC Min Aung Hlaing te nih hin Tuluk hi zei ah an rel lem lo ti. Tuan deuh hrawng ah khan Russia te hna i bochannak kong ti bantuk pawl hna khan Tuluk hi zei ah hin an rel lem lo. Cun Tayo Mungti timi Tuluk huatnak kong te hna hi an langhter ngai. Tuluk cu an fim tuk ve lai kha vialte kha an thei dih. Cucaah cun hi hna pawl hi fungfek an hei ṭhuat ta hna ko hei tiah Myohpaing nginau pawl kha MNDAA le TNLA AA kan ti lai cu Myohpaing nginau kha 1027 ah khan a bawmh hna ti hriamnam zong bawmh hna ti khan cucun a ṭih a ciah bak an cu ni cu thla cu caan ah cu bantuk thawk ding kha bantuk thawk ding kha lai hnyun chet kan ti lai cu lam hmuhsaknak kha tuah dih hna ti. Sinain fungfek menmen ca lawng hi si ti. Sinain MNDLA, TNLA nih an i timh, an nih nih an nih caah caan ṭha rak chimmi cu Neme Sumuyi kan timi an duh hakkau deuh kan ti lai cu ti. Tuluk nih ei timhmi si loin duh hakkau deuh in rian an van ṭuan tikah Laishu hna an van lak diam. Yamakha Tainsit ṭhan a cheuh pakhat hna an van lak diam, Lashu hna an van lak diam le an nemi kha an van kauh cuam ruah lo pin a hong ṭhawn tuk tikah khan hi Kawl ralkap kha fung in a thapet ah an van tuk tikah a hong tlu i a khuk Tuluk hmai ah a khuk a van i bil tikah zei kan ti la Tuluk nih khan Laishu kha Kawl ralkap nih khan SAC nih khan Laishu kha a van hal ṭhan tikah a pe yu kan timi give and take kha an van i pe si lai cu. Cu hnu ah cun MNDAA le TNLA kha zei kan ti la a van control ṭhan hna i an hruaitu tiang zong kha ne-ing a choh hi house arrest in Tuluk ram ah a chiah hna i Lashu nan pe la ma pe hlah tiah mi an hruaitu hna a hlen hna hnu ah khan kan pek lai an ti i hnu ah hi Phungchia Shin fapa te te makha hna kha nizan ti ni te lawng kha van tlung kho Kukan ram ah khan cucu a si. KIO hi ei nei niam mi catial thiam pa nih a rak tial mi hi a hmaan ko rua ti hi kei nih cun ka tungtat hi ka ruah dan si. Hi 1027 operation kha Tuluk fungfek si ko. Cu ruangah cun atu cu Kawl ralkap le hi Tuluk cu ṭha tuk in an van i pehtlai ṭhan le nizan nizan ah khan Lashu khuachung ah Tuluk Tuluk cozah lei ṭuanvo ngeitu hna zong cu Lashu an rak lut ko cu. An rak lut cun sitkawngsi zong cu an rak lut ko. Rian ṭuanvo ngeitu hna zong rak lut ko. MNDAA lila zong cu an rak lut ṭhiamṭhiam ko. Lungchung i zong an lakpiak ko hna. UWSA Wa pawl zong nih lungchung in lak piak hna khan cozah rian cozah rian tun pawl kha Lai Shu chung an luhpi ko hna. Khati khan si le hi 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 Tuluk biuha Tuluk nih Min Aung Hlaing a thapet ah fung in an tuknak si ti khi kei zong nih ka zumh ve mi si. Ti ti kha van chim ka duh. Cu kong he pehtlai in ram chung ah zeitluk dah ERO pawl cucun PDF pawl cucun dothlennak rianṭuanmi hriamtlai phu pawl zeitluk in dah impact a kan tuah ti si cun pakhatnak ah a kan lauter te a kan lauter. Tuluk nih khi Piduin sophem mu kan ti lai ram chung ah van i thlak tuknak hi Tuluk nih a nei ko hi te timi hi a dirhmun kha Tuluk a dirhmun hi a fianter ngaingai. Cucun hi Tuluk hi Tuluk hi i pehtlaihnak kong ah ralrinnak ERO pawl sin ralrinnak a pek hna ti hi cu ka zumh dan si. Zeicah kan cun KIO KIE ti hna cucun KNU ti hna a dang hriamtlai phu a nganmi tlakchung hriamtlai phu nganmi pawl nih Tuluk hi i pehtlaih cu hitin hei hi hi ti hi hi anmah tiin an i pungtat khawh lai ti khi ka ruah. Cucun PDF pawl cucun ramchung hriamtlai bu dangdang pawl zong nih hin Tuluk a dirhmun hi ṭha tein an hmuh kho lai i hi an dirhmun hi zeitluk in dah Tuluk he zeitiang dah pehtlaih a hau timi le zeitin dah i pehtlaih a hau timi zong hi NUG lila zong hin a fiang la ti hi kei nih cun ka hmuh dan si. I Tuluk cu kan theih bantukin amah interest amah ṭhatnak ca tiang kha a seh sami si. Cu tiang amah ṭhatnak ding ca a si ahcun hi Mi Aung Hlaing hi i kuh peng zong kha a poi ah khan a poi a poi ah khan a chiami kha si lem la lo. A ruang cu an ram ṭhatnak ding ca lawng kha an nih kha cu a ruatmi si caah khan te. Kha vial kha van si seh law. Hi nih hin kan ram chungah thil a ngan tukmi cu impact cu a kan tuah lem lai lo natein khuaruah khawhnak hriamtlai pawl hriamtlai pawl khuaruah khawhnak hi cu tampi khuaruahnak hi cu tampi a pek hna lai tiah hin ka zum. Cun si hiti bantuk hin kan ram cu kan innpa hna India zong cu cu ṭhiam cu si ko zei hmanh ah hin hi neutral peng in a kan dir dirhnawh peng. Atu lio dirhmun le bang ahcun hi kan van a chia ngai ti hmanh khin kan chim lengmang mi khi si. India hi ram innpa kan sim kan van a chia ngai. India le Thailand hna hi van i thleng hna si la ramri van i thleng si kan nih lei hna Thailand van si ta si la zeitluk dek kan si hnga mu zeitin zeitin dak nan hei ruah cio. Cucu ram kan ram innpa pawl an dirhmun cu a si. Cucun Thailand hi ai free and open cem si. Cu hmun cu hi free open kho taktak ve lo kan ti la cu ram international border nih a kan ṭhen dih tikah khan dirhmun kha si le kan ram cu hi tete hin a um ko i catial thiam pawl le analyst pawl political analyst pawl nih an chim tawnmi hi cu Zabu 21 hnu ah dothlennak a tuahtu hna pawl hi an ti. A tlawm bik sesuhnit kum hrabu pakhat cu an rau ko ee ti khi a si. A hmaan ko rua ti ka ruahmi cu nikum ah khan Syria President Assad kha velo Tuluk ram ah a zaam. Tuluk ram ah a zaam le sorry Russia a zaam le Russia a zaam kha aana biatak te a ting hnu Syria ral a thawh hnu i kum 13 hnu a si. Cun Afghanistan Taliban nih an lak kha kum hra hnu pi a si. Tikhin um le chim dum cu kum thong hnih hi zabu 21 in a thomi ral hi cu kum hra cu kan rau ko lai ti khi keimah zong nih hin ka ruat ngai ve. Cucaah cun mipi hna hi kan tei colh lai tiah he kan tei lai kan tei lai thaizing ah kan tei colh lai ti bantuk hmaizarh ah kan tei colh lai ti bantuk tu kum hrimhrim ah kan tei lai ti bantuk bia pawl kha cu zum ti ding a si lo. A hmaanmi kha hi hriamtlai phu pawl tlangau pawl zong nih kan chim ding cu kan tei lai kan tei lai ti cu kan chim nain thaizing ah kan tei lai ti bantuk kiptu ah kan tei lai ti bantuk bia te hna hi cu hrial a ṭha. Zeiruangah mipi kha false hope timi a dik lomi ruahchannak pek ding si lo. Kum hra kan rau la timi kha chim ding si ko. Kum hra leng kan rau kho hi ti zong kha chim ding a si cang ko. Cucu a takmi si, biatak a si. Cu biatak kan chimmi cungah cun a voikhatnak cun a ngaih a kha har ngai men ko lai nain cucu kan chim lengmang tikah caan sau thil a si te timi kha kan fian khawhnak hnga ding caah khan fakpi in kan chim hau ko ti khi kei nih cun ka hmuh dan si. Kan ram innpa hna dirhmun ruangah siseh, cucun ano naingan nitlak ram pawl nih an kan kan ram buainak an kan tel tumpinak kong ah siseh, cun kan ram a hriamtlai phu hna an ṭhawnnak kong, an dernak kong ah siseh, kan cun Kawl ralkap a ṭhawn a cahnak kong le ṭayawui hmuh a si peng rihnak kong ah siseh, kan ram hi cu kan rau ngaingai rih ko la ti hi kei cu ka chim duhmi si. Halkha zong pala si, Thantlang zong pala si law ram pumpi thlen ngaingai hi cu fawi rih la lo hi ti hi thil dik kha chim ko si ti hi tuzing ah hin van chim ka van duhmi si le minute 16 si le host lei kha caan ka van hal ṭhan ta hna le zeitluk dah caan ka van la kho ṭhan maw, hnu deuh ah dah ka van tenh te la ti kha si ta se le te. Eh, pe van pe ko ca van pe ko van pe ko. Cucun na pe lan deuh tiah tunai ah ka khate ka van i ten duh ta mi cu Taluk nih fungfek in a van tuk Kawlram kha na van ti le a hmaan tuk. India nih hin teh a van tu ve te hnga maw timi zong kha na hmuh dan kha va kan pe piak chih ve te law. Van pe ko kan i lawm. Siseh, lunglawmhnak tampi ka nei. India nih Min Aung Hlaing fungfek i a tuknak ding ah hin zeidah timi khi khi kan ṭhawn ngai hau kanmah hi kan ṭhawn ngai hau. Fungfek tuknak ding tiang hin zeidah khi cucun kan ṭhawn ngai hau timi cu India he hin kan i pehtlaih ning khi atu i CNF a si pek ah Chinland Council a si pek ah zei bantuk CB an si zong ah zei bantuk an si zong ah cun India le AA ei pehtlaih ning kong ei pehtlai zong siseh khi geopolitics kan timi hi hi a khinchin pakhat kan ti lai te event pakhat thil pakhat khat khi cu a um khi hau. Cu um khawhnak hnga ding cun kan ṭhawn hau, kan thawng he a than hau. Kan thawng a than hau timi cu kan ral tei kong thawng te hna maw, kan geopolitics te hna thawng he a than hau. Cucaah cun kan miphun hna zong nih hin kan ruah dingmi cu Kawlram, Burma ram a hnu lei nitlak lei ram ah a ummi ram nganpi India, Bangladesh te hna nih kan ram ah PR an kan pek khawhnak hnga ding caah Kawl ralkap Min Aung Hlaing zoom loin a thapet ah fung in an van tuk nak hnga ding caan kanmah hi kan fun ngaingai hau, kan i fun ngaingai hau ti kha van chim ka duh ko. E tunai ah khan Dorothy nih hla rak hla sak e ka uar ngaingai, a lawmh zong kan i lawm tuk ti kha Dorothy kha van chim ka duh. E a bia a hla bia tla khatnak te khan a chimmi cu a sakmi cu Bawipa nih a ṭhawnnak a langhternak hmun cu lungrualnak hi si ti kha si. Mah hla ti kha ṭha tukmi Harmon tlang dok hla a si le. Pathian nih vai kan cungah kan sinah a ṭhawnnak a langhter khawhnak hna ding ca he lungrualnak a si. Cacun Thantlang peng mipi vialte cun CDF Thantlang zong Pathian nih kan cungah ṭhawnnak a langhternak ding cu tutan i kan i funnak a si, kan i sernak a si ti hi tuzing ah hin chim ka duh. Hi kan i funnak cungah hin Pathian nih a ṭhawnnak a langhter hrimhrim lai ti hi cu ka zumh dan a si. Cu hlan i a khua i ṭhenṭhek kan um, a tlang i ṭhenṭhek i kan rak ummi ah khan Pathian nih a ṭhawnnak a langhter kho lo. Cucaah cun kan i funnak ah hin Pathian nih a ṭhawnnak a langhter ko la ti kha van chim ka van duhmi a si. Cu kong he pehtlai cun ram mipi sinah van chim chih ka duh komi cu tu lio ah hin a hmaan bakmi tu tuzing cu a dik ngaingaimi bia ka chim la le hi pinah cun GTR nih tlang au nang ka sen ti lo zong ah a poi lo ti van chim ka duh. Tu lio cu ral kan sung. I kum thong nih le kum 24 Tilim Operation 4 Thantlang laknak ding ral kan sung ti kei cu chim ka duh. I sungh hi cohlan hau, cohlan khawh. Cu caah cun cu kan sunghmi nih cun mipi hi kan sunghmi cu va um seh, nunnak a liammi va um seh, hriamnam a dihmi va um seh. Zei kan ti la, ral kan va tei lomi va um seh, kan caan a dihmi va um seh, phaisa vialte kan dihmi va um seh. Zeidah kan sung ti cun atu lio te hi mipi moral kan sung ti hi kei cu ka chim duhmi si. Moral issue kan tong. Moral issue kan tong le Thantlang peng pumpi bak tu hi moral issue kan tong. Cun Mah nak in a van ngan van fah deuh vakmi cu Than nikum Thantlang tuk ah a rami CDF vialte kha a ne hnen a mia a tlawm a tam ka chim lo na te moral issue an nei dih. Zei ruangah ti khi vai ral kan sungh ruangah hi ti ko sih te. Moral issue kan tong. Hi hi kan tha a chia, mipi zong an tha a chia. A cheu cu an lungdong. Tu hin Tiokap pawl le bang an lungdong. Tiokap mipi pawl le bang an lungdong. Ramleng mipi zong ai an lungdong min tor. Cu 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 moral issue cu a ngan khi issue a lian ngaingai mi si. Cucun CDF hruaitu vialte nih GTRO ramleng hruaitu vialte nih ṭuanvo a ngan taktak mi kan neihmi cu hi moral hi kan ṭhanter ṭhan hau. Ti khi van chim ka duh. Lungthawhnak in a rak i thawkmi moral a si. Cu lungthawhnak in a rak i thawkmi cu a tha chia kho. Sinain ṭuanvo ngeihnak le lungpemnak cungah ai hngatmi cu a tha chia kho lo. Ahcun a lung a dong kho lo. Cucaah cun hruaitu vialte nih ṭuanvo kan ngeihmi cu mipi moral a dongmi hi zeitindah kan ṭhanter ṭhan lai timi biuha kan ser hau. Mipi thinlung a ting paih kho lomi, a tei kho lomi hriamtlai cu sau a nguh bak lo ti kha mi fimthiam hna nih an kan chimh lengmang mi si, kan theih tuk mi si. Cucaah cun hriamtlai bu kan ser tikah mipi thinlung kan lak bak hau, kan tei bak hau timi kha hruaitu dihlak nih kei cu challenge zong kan duh bak hna, i zuamcawh zong kan duh bak ko hna ti kha chim ka duhmi si. A cheu cu cu cungah cun kan vuivai. Tu lio vuivai tam ning khuaruahhar cu cu. Ramleng zongah thawbur a tam ruangah vuivai tam ning kha nan theih dih. Ramchung zongah khan thawbur ruangah vuivai tam tuk ruangah nizan ah nizan ti ni ah The Chin Post hi The Chin Post tiang ah hlathlainak ah result a van chuakmi ramchung hi ramchung thawhbur tam kong an chimmi le an vuivai mipi vuivainak kha media tiang a chuak cang. Zei ruangah dah si ti cang? Moral issue ruangah si ti kha van chim ka van duhmi si. Reality cungah ei hngatmi thil hi hruaitu hna nih kan ruah i biatak tein kan kalpi hau cang ti kha van chim ka duhmi si. Cacun a tak in ṭuannak ah kan kalpi a hau i lungthawhnak lawng si loin lungfiannak le kam lungpemnak le kam hi fak deuh in kan kalpi hau ko ti kha van chim ka duh. Cun fact and data cungah i hngatmi ṭuanchuahnak result hi kan kan herh ngai cang. Hi anih te khua hi inn cuzat an si le anih te khua ramdang um cuzat an si le cuzat cio an phuah ahcun cuzat cu kan dollar cuzat kan hmuh la timi si ti loin cu khua i minung cuzat cu an pumpak cio kha he ton khawh i hehchet tiah strategy suai in thawhbur kong zong hi kan i ruah khawh a hau cang ti khi van chim ka duh le thawhbur kong ti kha tlawmpal te van van pi van van pi ka duh ko mi cu ramleng nan thawhbur tam tuk kan theih bak hna nan hmai zong kan in khap bak hna lo ramchung zong an thawhbur tam ning khuaruahhar si. Atu lio cu cozah a um lo. Cozah kan timi hi phungphio cozah kan ti lai cu ti a um lo. Lam zong khua nih i cawh hau. Cun ti zong khua nih i tuah hau. Sianginn zong mah nih i on hau. Tlang rianṭuan a zeidang vialte kha mah nih i tuah dih hau. An thawhbur a tam ning khuaruahhar si. Zarh kha zarh chiar i thawhbur si ko. Kamkhat le CDF thawhbur hong um. Tlawmpal ah Chinland, Chinland government nih a khun ngunkhuai a kholh dingmi um rih. Inn, cycle dawr maw, chingsaw zei e meithal ti bantuk pawl ngunkhuai lawngte kha ngunkhuai kha khuai 20 hrawng ra, ra ding si. Cucu um ding si. Cu i thawhbu ram ramleng zong bill nan pek hlei hlei nan rianṭuanmi cungah nai zongah Facebook ah hong lar ngaimi cu hi zei kan ti la ramleng lei nih ramleng lei nih minung pakhat nih rian kan ṭuan cun cuzat kan hmu le thawhbur kan thawh ahcun cuzat lawng a tang timi kha kanan pawng set he bak an van langhtermi kha Facebook ah kan van hmu. A fiangmi cu kan vuivai cang. Cucaah cun Hi hi zong hi hi kan thobur kong te kha a si. I tahchunhnak pakhat te ka lak i he cu zong cu van chim chih ka duh ko caan hmanh sau seh law van van nolh chih ka duhmi cu Lai lei ah hin kei hi sihhmuh huam khi si. Kan khua khi inn sawm atu lio khi ral rambuai hnu in inn 73 an si. Inn 73 an si le Khrihfabu pahnih um. Khrihfabu pahnih um le kum khat chung kum thong hnih le kum 20 le kum li an an cheuhra cheukhat kha ting zanga seh an Khrihfabu pahnih in fonh hna mu. Le cu ahcun a fiangmi cu kum khat chungah sihhmuh khua hin phaisa ting thong nga lut tinak cu cu inn 73 in mu ting thong nga lut tinak cu cheuhra cheukhat kha fel tein an pek tinak si. Ai pe hna seh law ting thong nga lut le ting zanga kha biakinn ah kal le ti ko si cheuhra cheukhat ah ting thong li le ting zanga tang ting thong li le ting zanga cu inn 70 inn thum kan phawt ahcun ting 60 cio an ting. Le minung cu kan dirhmun kha ai lo cio lo sifak an um fak chin an um ai si kho deuh an um. Cucu Lai lei ah hin kan thobur he ka tuak le kei hi tuaktan hung ngai ve mi ka si le he CDF Thantlang nih inn khat kun khat thong 20 kan hei ti. Cucun hi kanmah zanak nih hin inn khat ah kum khat thong 20 kan hei ti. Ticket he hei caw hna seh la cu zat can hei liam la ka hei ti an hei pek la ka hei ti. Cucun hi a dang thawbur he thong sawm ning ah dothlennak ah hin kum khat ah hin inn khat nih ting khat le 20 tho hna seh ka hei ti. Khuapi thawvo ah hin ting hnih hrawng hei tho hna seh, sianginn thawvo ting khat le 20 hei tho hna seh. Kum khat nih hin inn khat nih ting ruk hrawng thawbur tho hna seh law ting 60 i a cheu hra cheu khat seh. Sorry, ting 60 i cheu hra cheu khat tluk hi a si ti khi a hei si hnga. Oh, sorry, dothlennak ca cheu hra cheu khat an pek le an thawbur dihlak he van fonh ahcun oh, sorry, an phaisa lut hi 2% tluk an pek kan ti lai cu ti. 2% tluk he dothlennak ah hin an pek ti khi si hnga. Sihmu khua inn 70 le inn thum nih hin dothlennak ah kum khat chungah hin 2% an pek tinak khi si hnga. Le ka hei ruah ko mi cu hi kanan pawngset hi cu zeitik hmanh ah hmaan kho mi si lo le ti kanan pawngset cung cun a hmaan nain tak ah khan a va hmaan kho lo le ti. Vei ah zakhat ah fang hnih lawng kan pekmi hriamtlai bu hi zakhat ah fang hnih kan pekmi hriamtlai bu hi nih hin teinak a kan hmuhpi kho hnga maw timi hi pei question ngaingai si. Biahalnak a lian ngaingai mi si. Nain sihhmuh khua inn khat nih kum khat ah dothlennak caah ting khat le 20 a pekmi kha a tam maw a tlawm maw ti cun a tam taktak. Nain a thazaang zoh ahcun 2% lawng si a tlawm taktak hoi. Le a donghnak ah keimah le keimah bia kai hel i kai lehmi cu peknak timi hi thingkuang zong a um lo, phaisa bawm zong a um lo, thinlung ah hin a rak um ee ti hi kei nih cun ka hmuh dan si. Le cucaah cun thawbur a tam ee kan timi zong hi a tam ko la, a phun zong hi tam ko la, a voi zong hi tam ko la. Sihmanhsehlaw a thazaang ti a tam maw ti hi fact and data cungah ei hngatmi hmuhchuahnak hlathlainak hi hi a huammi hruaitu hna nih cun van hlathlai ve te cio hmanh u ti khi van sawm kan duh hna. Minute 30 tluk bia ka chim cang le a van sau ngai cang i zei kan ti te hnga hi kong he pehtlai hin cun ramchung ramleng zong hi kan van i biatak deuh kan thawbur kong zong ah hin zeidah cazin set a si set a si timi kong khi van i chim hna si law Thantlang peng pumpi nih ramleng ummi nih zeizat thla kan thawh reng reng timi zong khi van i kawl set mat ko si law ṭha te khan GTRO nih a langhter tawn bantuk khan van a langhter si law zeidah kan lawh hnga khua cio kan dirhmun zeidah kan lawh cio hna hnga ti khi van chim ka duh. A donghnak lei ah van chim ka duhmi cu pumpek ramrian kong zong ah hi lungthawh caan a dih cang le hi pin ah hin cun ṭuanvo kan ngei timi phung hi kan ser hau i phung ning in dothlennak kan tuah hi hau cang tuk ti hi kei cu ka hmuh dan si. Cun. Keimah hi Zahnak tlang mi ka si le Zahnak tlang kong kha chim ah khan a ṭhat deuh caah ti. Zahnak tlang ah hin tlangval he tu lio hin 400 an um. 400 leng an um. 450 an um ti kho si le ti. Tlangval le 450 an um. Thantlang peng ah tlang nga um. Area panga um le area pakhat ah tlangval 300 cio va um hna seh kan nim lu tam cem kan si le. A tangmi area pali hin tlangval 300 hna sehlaw tungle li shan hi si ti 1200 Zanak tlang he van fon 1600 tlangval 1600 an um Thantlang peng ah hin ti si maw tlangval 1600 an um le cu ahcun CDF zet an si CNA zet an si timi hi atu i la sia tuan lio mi tlangval ah hin CNA zet an si le CDF zet an si timi hi data analysis kan tuah hau cang. Le kum li a ṭuanmi kan ralkap pawl kha an ba tuk cang le a tangmi pawl nih khan an van chawn hna hau. Cu an chawn hna nak ding ca cun phung kan ser hau. Ṭuanvo an ngeih ve nak kong phung kan ser i an ṭuan ve hrimhrim hau timi kha kei cu ka chim duhmi si. Democracy ram kan ti cuahmah mi Israel ram an si zongah South Korea, Korea ram ṭha kan timi pawl zong Military service law an tuah ko. Mandatory military service law an tuah ko. Simu matham mani an tuah ko. Zei ruangah ram hi ṭuanvo kan ngei timi kha an chim duhnak kong kha si. Korea ram le bang cu a tet yue kum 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 khi kum min mu kum 18 in kum 26 kar nih cun thla 36 bak dothlen ralkap rian a ṭuan la ti si. Kum 27 in kum 29 nih cun thla 24 ṭuan la ti si. Kum 30 le kum 35 nih cun cuzat a ṭuan la ti si. Tabak khan kum ri a khiah piak hna la tabak cun ram rian an ṭuan ko. Cucun atang hi Thantlang peng ah tlangval 1500 kha 1600 kha ṭuanvo an ngei ve. Cu ṭuanvo pe cu ṭuanvo cu lungthawh lawng a rak zami khi si lo. Cacun lungthawhnak pin lei ah lungpemnak in dothlennak rian hi kan kalpi hau cang. Cacun hruaitu vialte nih kan ruah dingmi cu hi kong ah hin kan kan re rak thei cio ko seh. Fakpi in i zuam ko hna usih ti khi van langhter ka van duhmi si. Hi donghnak ka ti le tu a dong kho ti lo. Number a ngan 13 ah khan kan Bible ca a ummi cu number dal 13 ke va zoh va rel cio ti man law kei cu thazaang ka nga ka la ngai. Israel miphun pawl kha ramcar chung an kal lio ah khan Kanaan ram kha mingiatu kha an va thlah hna le minung 12 an thlah hna ti si kha an va thlah hna le an hong kir le minung 10 nih cun eh an ve lo cun hngerhte bantuk kan si kan nih cu khaubawk bantuk kan si khi zeihmanh kan si lo an ti. Sihmanhsehlaw number dal 12 dal 13 caang riatnak hrawnghrang ah khan hi Pathian nih kan cungah Pathian ai lawm ahcun hi ram ah hin a kan luhpi lai la kan pek ko la timi kha vei mingiatu pahnih nih khan an chim. Dal 13 ah khan a caang khatnak hrawnghrang khan ummi cu Israel mipi kha an vuivai ciammam le Egypt ram ah thlan um lo maw timi bia vialte kha number dal 13 caang khat caang hnih caang thum ah khan dawn chim cu Israel mipi nih kir hna sin ti le hruaitu nih thim lan kir an i tim. Pathian a thinhang tuk le dal dal 13 ah khan a donghnak lei khan a timi cu a ve lo khi Israel mi vialte Pathian nih Pathian nang ka hlawt caah hi zei nang ka rel lo caah kum 20 ri in a cunglei paohpaoh cu Kanaan ram ah nan lut la lo ti cu Pathian hi. Le cucaah cun nihin ni ah hin kan dothlennak zong hi si. A vuivaimi khi vai Egypt ram ah kir i timmi pawl kha kan tam tuk i Pathian kan lung kan cung i a lungtlin lo ahcun kum 20 rin cunglei paohpaoh hi cu Kanaan ram kan lut lo ti men la ti cu ka ruah ning si ko. Cucaah cun an hruaitu pawl kha Moses le ve lo kha Aaron kha lung in dawh cheh in tim hna cu dal 13 caang tum caang li hrawng khan aw. Cucaah cun zei kan ti te hnga kan mipi hna miphun hawi hna zei kan ti te hnga lungdong lo tein vuivai lo tein ramca hin ṭuan ko hna usih ti khi van chim ka duhmi cu tuzing i bia ka chimmi hi lungthawhnak si hlah seh lungpemnak si ko seh ti khi van chim chih zong ka duhmi si. Cucun Zem a ngan pahnih a hme dal 14 ah khan zumhnak cu ṭuannak ah lang seh ti. Vei ah kan zumhnak hi ramthlen hi kan zumh ahcun kan ṭuannak ah lang hau. Thantlang lak ding kong hi 2% lawng na zumh ahcun 2% lawng na zumh cun 2% lawng kan lak la cu. Zumhnak hi ṭuannak ah a lang bakmi si. Thantlang peng nih ralkap CDF ralkap hi zat kan neihmi hi kan zumhnak si. Ramthlennak kong i kan zumhnak si. Kan fanu fapa kan sian lonak hna kha ramthlen kan sian lo ruang a si ti ka, ka chim duhmi si. Le cucaah cun fak ngai in, thuk ngai in, i biatak ngai in ko hi kan ruh hau ko ti khi van chim ka duh le a hlei in minute paruk ka van lak le ruah zei ka thiam lo. Khate kha seher ngai le lungfak ngai le khi biatak ngai in van chim ka duh ko mi cu si. Lunglawmhnak tampi ka ngei.